Ni sanga ni bukan rendreta ka na kena sabuka da ngau tomani tiko na ngaramini tavi na singa vina keniko bambola talangavi kemnina wakanda sama tiko mai na live stream asai buru-buru ta ngani ndobo tiko mai kena ni sayan ravinaka mai na tu esia kata na kena na tu rape na banu ni vinaka Switzerland vei Mrs. Mita Signa na wale besar na sama tiko mai na VitiFM kaba nuni vinaka lolama bimbi sar tiko eno koya ve kemdo mai wai mangera na singa vinaka inda mai tabiuni sabani ni binaka lebu talinga Precious Sue bolo binaka binabole besar na siya mati may Australia and singa binaka nindai ka wani ni binaka lebu sa talanga bi Mr. K Mrs. na Bilawasa binabole besar na daw moriti ko may na VitiFM daw bolo binaka talanga na wakanda daw sa lebing garabiti ko na supermarket do na supermarket ngori may Nauru and singa binaka ni kuan daw sa yan rabinaka wikim ni turang maramang sinibuli wani ni binaka talanga wikim do na bing garabiti ko na hotela may American Samoa isa ni sa yan rabinaka na wakanda nanondo bunalo manyo biti karsala bing garabiti ko na Pacific may tonga tapo malo lele binabang libsar wikim ni na wakanda ni sa lebing garabiti ko may kina Papua New Guinea binabang libsar nando boditi ko may wakasar talanga kina New Caledonia na wani ni binaka wayan rasar talanga na to Solomoni binabang libsar na kaya nanda unding itagito ko na VitiFM may toka ni tomanitiko ni kaya nangarabito ko na itavi isa nanon roker-ker na beti na niya na matake ni ko nandandomo TINI KOSO dandomo may TINI KOSO enda mo sitiao nganreba mi sereka na kena iwao SEREKALI NAMAKI na VitiFM me wakadangao rongoda na italanoni vindo moningo watake nongo itao Ruasai bandua rua na embaki tongai mailangi ke lomani utongo na teriali na isewu ni ngauna ni nondaru bei wakambulataki na AD Patel College maimba nondaru buli me bawadhi. Kwa dikebia me ndarumba weki la yada na yada mo ke na nomo banua bei au mo wakamadalataka. Ko rabo wo mai nei dame ni singa na yatu lao dhiri awa ngoni turanga ni tuin rabo alo au mai tete o aitaka. Ririko na yang longu ni ndaru sebuli boli. Budini na bebo saki me tomani na taleboni. Weisinga e tawa dengo na nongu maisikobi. Ruasai bandu tolu na nomo dondomo me usama ibikodi. Talandro na bebo saki ni ndaru buli wata. Kina fomu lima na nongu buli me usama wada. Na nomu bitu na fomu bitu on daulamani waka saki tisara ya damu rombota na utongo ratupeni uangambada. Na mona liba ke na taliboni sa bagadangao na verungo dindomo ke na vimo siti emulo diao na tatandra ni ngauna mendaru na vakamao ni sa iko na tangani ondomona inongo senikao. Wabade ni boli toro dake mondeo mai ki suba na rua saivan dua ono isa aundau na numa. I korni bia mo taura na iwala ni ngungu matua na tambana ni teitei na musasanga sa wakaibua. Mosi ni tu bea waki senga ni ndua taroba. Ni nondaru bei musu-musuki samai maudokona. Na embakin dua vitu nomo daka-daka satu toka na rara ni wangabuka mainandi na ngarabitabi mo sato soyam. Na wakanda ruera samai vekilai. Ni sa baga embaki na nondaru vivo saki boli mai. Na imbuki ni baga wati sa tikibu me rabirimbai me usana maindungudi me sema ni nomo ilalakain. Na imbakin doa walu sa mauna itubutuba. Me una lakobi mai ni oti nongu yambaki ruandua. Rasa mangosa na wakandaro na dambeti ni nongu banua na reki ni alongo ni ndarusa na waudi wata mendua. Dambe na bula isebu na ikatini katolu ni singa. Ngona singa na ngwiwile dabi nrendina. Nangiri au dingoma na kemu itukutuku waga sawikina ni koyali tawa madala na lomai na wakariwa. Vele da ke tumbo ke na lubu ni alongo. Sombo le na nungu rosi na wawan dungu ni utongo. Kina waka mainandi me ungole ani sa waga loloko ni sa diri mate tuewai na engomo. Sombo utangida na kalau na lebu ni rarawa. Sange suruta kede ubusi na nondaru veta tandra. Na nomu I mate nga na kena mosi tawa oti rawa na iloko ni waga watingo sanga kata walinga wa korokaba. TINI KOSO na ibola ni nondaru vendomoni
Mwasimbula manda me ureithi ko tale nongo rosi. Sombo le peni ko sabuni nongo tangi aso e nambongi na mode wagadha ni utawa lewe rawa na kena mosi. Na mama ni waka mao ko ayala taka mendaru na tokara. Na wawale ko ndau tukuna wasoma mendaru nambudhi na wata. Enreve kede ni nondambula lewanga na turanga wani matangu walinga o kanietu me kengo kakana. Samayoti na ngauna ndaru andau waga marangeta ni maitara wakede nga na nomo sama ilenga. Mwasimbula talemanda mendaru mbau talewa emboto ni utongo na senga niludha se ngengera. Kina nongo wanua me usana maidhiri. Sana mbae wotua mekele na nongo mbili. Ndaulomani nongo peni na ngauna nga sakemo indivi modere le tamaya gisale zuriki. Yabe kemni na ndobo de tikumai na kena maikirei wagaturanga na matake ni kua kirawa ni namba wili ki talemandayani na nondaru ya wotiko ni serikali NAMAKI kadingomi rautiko na matake vinaka ni kua. Olana na serikali gayo email tagamoive yao moria@vitifm.com.fj na NAMAKI bima manigiwa monitiki na wagaromboka na kena ndaru ngotitiko yani karautalangani onarungoda na Facebook page ni VitiFM. Vanota mga ni siya matikumakina vinawalip sar nandik tatumay na VitiFM na yawan nondaru serikali NAMAKI na namakitali na ngona watawango